sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat Luis Mangor Terenzi Bulgaria udah follow room kita dan juga horas di hita saluhna na di komal doh na di torate horas. Ya, horas. Horas gitu. Oke, tanpa berlama-lama mari kita serahkan waktu kepada Amang Hotgolan. Silakan Amang. Ada mungkin tanggapan atau masukan? Horas, selamat sore Mahita sudah. Selamat sore. Kalau tanggapan mungkin on hera keberlanjutan sian pengertian mangain ateh. Iya. Aku foto koreksi mau lo salah. Ya. Berarti artinya kan mangain sudah pernah dibahas, hanya aha mana bakal terjadi manang na aha make wajiban nih jolma naung di lean marga di sada ulaun harak Batak idot kan? Tujuan kemudian nih topik non teh. Iya. Kemudian biasanya dilakukan kan selain mangain pasti ada dong persepsi lain atau acara lain yang dilakukan untuk membuka marga. Nah, itu juga kita pertanyakan di sini Amang Hotgolan. Oh iya betul. Oke. Mengingat tuh sih memang semoga harap aku dah mau ladong nakana tua-tua Tyson boy. Alana na godangan terjadi pemberian marga atau mangain ini hanya sekedar seremonial. Artinya dung saya acara mangain manang na acara panguli manang na panguli boru selesai dangi hutobe adat dangi hutobe punguan dangi hutobe segala macam artinya tanggung jawab itu lepas. Jadi mungkin di topikon manang na di sadarion di partikianon boyan non taboto kan. Pelan itu pangido aku ate boya don adong pencerahanan non. Mulai ate host. Oke. Terima kasih untuk Amang Hotgolan. Berikutnya mari kita serahkan kepada Amang Royal Sinaga. Silakan Amang. Horas terbegitu. Horas sabagian Amang. Itu mau lihat mak na berjuluh mersat tabibulo ni ba di salhut yak kadongan na di rumon tarlumubi mai yak kana manangi husiat toru taringo hujudul na binain ni inang hos na manguhal dohitai ruhu ni habata kotai alai molo tajaha juduli mabukka marga hujahan nak kaningani jumulu mabukka marga do tutu mabukka marga te mungkin hati hana jolo mungkin akagwarnyo putai idoraga be margana alai adong do guarnai duppe du hutoru asagabe marga atong hujaman nuai ngadong do pe mabukka marga dangi manungain herana sodong be dabok ni bebe hujamat tanuain songod dia ruhu mabukka marga alai na jojo ta parohahu ju akanuain pape hom marga manakpe paujak kom marga husasahala na somar marga yojak kom marga huibana adong nanai siula honon ni ibana molora naradi do imana nalaho majak kom marga nanai siappe honon na tu ibana jala adong do ruhu na nanai siula honon ni mana dia mai gabetab bama jati diri ni mana jati diri do dihita margattai ido hadiri otta babua hita na halak Batak atong molo tapa pehom margai to sasahala no sumar marga patorangot do ahado siula honon ni mana molo dia pehon molo di jakkoni bana margai huhadirion inut do nagabe si patorangot huibana unang gabe holas sai di pestai da holas mamulus songoni margai siani bana marhite iduan nog gabe lehe margani hita halak Bataki sonto hupape homma marga nungain margaku sadiri mak tabba bilang diau sorang magudang gabe marga Sinaga molo dangau do mangajarion songod dia ruhu di marga Sinagai
Tuttu gabe lehe sadiri do margakki benon. Udut tu sima molo tapapeho sada marga huna somar marga tau jakko ni tabba dihita bilang bilak seorang magudang imana dia dupatta. Tanggung jawab tama berarti nalaho patorakkonihu ibana asara di rohana mangihutton ruhu niada bataki. Asa unang gabe mamolus boti. Sian diri ni ibana sad diri margai. Ay molo gabe mamolus sad diri ruan non. Gabe hitaro na lehe. Gabe arong man noni nalilu. Ay arong manuk kumargada ho marga songonon. Ipasuk kumamuse. Ay tapatusi do margatay martapuk bulung marbona sakalan. Mangarera do margatay nungain. Marhitihot tarobot. Dangi boto be patorakkon. Tuttu gabe nalilu man non. Wakari na mangihut. Atong ise do mabay ni gabe lehe. Napaujak ko ni sa diri na majaloy. Gabe sorang magudang di ibana. Ibana sa diri do mabay lehe margani ibana. Nanidok disi tuhita. Molo taulaho pape marga husada-sada na somarmaga ni nuain. Tameme doho dinggan marhiti ruhu niada natapamasa di margatay. Alayang goruhu na nakaningani na mangulaho pape marga hita na mangay surang magudang. Yari naong salpu nung ngalehe bay taruhuti. Songonima hata pa julolo siyaniba. Taringo hu julul taon siduk botima pinatape mahulong os. Mulatuk penom marsita borak kiatak kenauli gabe ma jala horas. Oke. Terima kasih untuk Amang Royal Sinaga. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Desa Adat Ragi Hotang. Silakan Amang Buru. Warna pembatasan kemaluan Buru. Oras na tua, oras inang hos. Horas Amang Buru. Kaya ni ngayon mada takyado manang nahya mabuka marga di dalam Batak. Tujuannya adigan kapan biasanya dilakukan. Memang ay patorang natutuay nakaningan tulang niba sinaga. Alay pinabuhi nyodol kon yado tutu. Alay dang napala gabi songon na asing alay imahami tak sedoholong dongan iya nak ni peparan ni raja tua di bangar na opat do ibotohan alia perdusi. Jadi perdusion ngamargaon alay sesiegian tersongoni mara alay pengakuan nami baik sia si bagot ni pohan tong do opat anak ni raja tua di bangarna alayang ko tersingot nak kaningani dia ma nuaing na nagbitaugal din ang mabuka marga dalam adat Batak. May patorang tulang niba dia matutu na mangain pape marga nadong mungkin na manorusam generasi adong may gabi dibuat ma ipatapim margana nadong muse mangalihom marga umma biasanya na berjasa buidong gabi ibay marga tutu sehali mungkin ada jasa ninasida gabi masuk imana ilihom mamarga jala tersongoni mara nabi nereng nabi noto alai di zaman nuaingon mungkin gabi hanya seremoni tabain mulu di hatan na mangain nate jadi itu todo sabutullah ikut patuduodo ikut marpungudo na marhamaranggi bulu na mangain jala ibayat tarobona mulai may omma bab natorasmu omma pumubakat tu persada tutuhu
tu dia manopop parna sida. Jalan yang nak tanggung mulu mabai songono jala inapurani don asa sadarah. Jadi atar songoni do alai no ay ngontang adong be. Hanya seremoni ditiki na mangain manang nahela peon nuain gabi marga gabi ibae mo marga on gabi ibae may ala asa ulaunin di bagasan adat Batak. Jadi yang guna julu memang benar-benar do ipe na binigido inang hos sonyak ka na tuwa nami jala butul-butul lo iya mudarhon iboto taropona asa gabi samudar sadarah na sida dimargai jala margai do tututul tersongoni majo na boy pinatorang inang hos ba pinatape matudonga pinatape petu inang hos nitabapen moleate inang hos. Oke, terima kasih untuk Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Ada orang so tapasaha partikiat tu Amang Ara Amat Taraja. Tas apa jo Bapak Blue Hairs Manalo. Horas Bapak. Horas na boro horas kita sadu horas. Oke. Lanjut mana boro? Silakan, mari kita berikan waktu kepada Amang Ara Amat Taraja. Silakan Amang. Moleate jala horas ma dihita saluhu nakkening adi patorang akadongan. Memang ngapiga halut tabahas. Jala tarsonggok doa nakkening mamereng judul baru narohakku. Mabuka marga dalam adat Batak. Mabuka marga on husangka do nakkeningan pas lahirnya marga. Kenapa ada lahir marga itu? Husangka do nakkening songoni. Jala songod dia do. Nah hubotonyan rata-rata di generasi pawaluhom masih Raja Batak terakhir marga rata-rata metong na terakhir. Jadi bahasa mabuka marga naroh aku nakkening alanya aso mabuka marga. HP daktusi HP laona gabe nang hea tabahasiru HP. Jadi songon ni amang boru tulakku nakkening si Royal Sinaga do Desa Adat. Jadi gabe hira seremoni. Nah gabe hira khusus namangain naman waing. Hira adong kepentingan sesaat. HP mulu binoto margau diberikan kepada halak sileban, diberikan kepada teman seperjalanan, diberikan kepada orang yang memintanya. Jadi banyak ini sebenarnya, bukan hanya mengain. Alay atek pesongoni. Tabay majo nuaing na mangain. Sapadapot sarupa doa nakining doa akadongan na perjulu na madok. Alay holanon pangidoakku niyan muluboy unang seremonial alana sangat penting argado margatay hape gabe tanggung-tanggung hirana golom ria-ria gabe mersugut taduan paro ju niroha dohot akka persoalan na baru bahasa hudok kosongoni ya duk matua dulu mahaduan nama pemargaon ya tadik-tadingan na HP dang dohot dak persidohot imana ditagtiang ni natua-tua na jadi molo na pugos do natua-tua na mungkin dak pola margulu ra alay dung mora ay dohot daw ya pedo marga kunna jadi molo boy tuhita saluhu na do akadongan na manoton sapala ng mga pemarga, mga marga, langsung ditetapon dohot hak dan kewajiban na. So kung para siya na sa ote alana
dibatasi na borukkudu na kinian hola jamonum do hitanna mauliate mak. Oke, terima kasih untuk Amang Ara Amat Taraja. Memang ada tong keberlo Bapak di sana non. Oke, berikutnya kita serahkan, iya, kita serahkan kepada Bapak Blue Hairs Manalo. Silakan Bapak. Oke, mau liatin apa bro? Horas madi kada amang. Dali kijang songoni manang aka dongan manang nak kada amang day nang na magbigi-bigi sektor. Ini ga baru masuk. Jadi terfokus na kung tujuh di rodo. Abe bigi-bigi pembahasan non artinya gabe tuna patap marga te. Abe di son membuka marga dalam adat Batak, apa tujuannya dan apa biasanya yang dilakukan. Artinya modal di pemahamanku mengenai judul naking kan tentang menabah margaido bahasa gabitabba margai di torungan ada kong sang adipat orang tulang kopi naking tentang tabba sampai tu generasi ke-8. Jadi modal nunggu di sini terbuat mengutuk judul di generasi ke-8 artinya kan tengah dong binatang bahasa sitong. Alani mungkin mulai julu kan mulai tertarik sian tahun sian habat takut tahun kan nasa luak dope akan maropopo. Jadi adong masih bain ni merokon naik topas bongbongi. Kan itu dasarnya mulai na kita ba akan margai. Jala bude taberengi mangitun tarobo di generasi ketiga homai mana terjadi akan naik bain ni topas bongbongi katerida dui. Kasih tong na songon contoh maju songon tiba sendiri. Yang gue di generasi ketiga orang mana dulu pahami. Satu ke si Mamora. Pahupun ni si Mamora dopi. Menelui pi anak na dopi. Anak ni si Mamora ini na dopi. Dang menelu dopi bis. Di generasi ketiga hopi asa gabi marga menelui. Teri dari menghutum morta tarik tarobo per masing-masing. Di generasi ketiga homma molona hubereng rata-rata pituelu mana unggurang moloh kade taropon yang kita topas bong-bongo. Generasi ke-8 gabi adong mana masih gabian lima topas bong-bong na kong ini gabi tabba memargai diangkat masang gicang. Alana di pemahamanku nakin mengenai topik no di sido alai molo lau kita tunang patap pemarga memang sangat toho. Jadi sonari seolah-olah gabe pamar hornate hirana terlemu nian hola di perserahan ordona binereng do pesongoni mo di penapasu tak ada pe binereng songoni. Holan adong songon nate bahas na di tiki-tiki nang salpo. Holan hera kolak kebutuhan lau asa mardalan adat. Jadi memang pas songon dokon ni tulak kunak tulang arah. Memang gabe liling-lilingan nong gabe niang buat tong mo songon ni mo do buido di bahay ni mana holan asan mardalan adat padahal agak berbeda mana molo lah kita tu namangain muluburu ala nata patakuta doi tang pala gabe adong nagabe songon berbeda mana molo tu bawa ala memang generasi mabuang marga. Jadi memang perlu do dison ikon hati-hati. Iya saya sangat setuju itu tulang nakong ini memang kon hati-hati jala ikon mulubu inian asa arga do marga marga ikat di hitan nga gor diupung teri gor du ya sarga gor diupung te unang mania sebarangan talean molo dang menendui aka memenuhi aka syarat unang hita maga panggapaku mangalian marga sama na yut tong guari kan margatan ngaing na te bon kan ka gor diupung tero masa gor ni upung te terlalu gampak kita mangalian tu na tapehon guarni upung te itu nasida padahal kadang-kadang memenuhi de mana dalam arti memenuhi atau badi udah masudi ada na sesuai itu si asahot di mana di margai jala asa harga di bani mana ikon harga de ulahon nanda bang ulahon iya asa harga di bani. Hai teman-teman relator Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat.
Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elemen Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.